Ruzahid mübarek bolsun hemmege. Xiyallarım qanat qaqti yana vatanga, yürəkimni toldurup qaygı hasratga. Bolsammu men yiroqda sendin ey vatan, Ruzahid mübarek bolsun hemmege. Hech bolsa bular idi bayram vatanda, her bir kishi çümer idi cheksiz baxtga. Xoşal boldum valikin içimde qaygı, Ruzahid mübarek bolsun hemmege. Kütüp aldım bu ayamni yana yot elde, melhem buldu bu ayam garip yürekke. Ata ana urgu tuqqan bolsumu yiroq, Ruzahid mübarek bolsun hemmege. Musafirmen, garipmen yiroq chet elde, bilmeymen ata anam saqmu qayerda. Zalimning dastidan ezilgan xalqim, Ruzahid mübarek bolsun hemmege. Dua qilib so'ramoq kerak bizlarga, marhamat qil ey Robbim aziz xalqimga. G'irib bo'lgan yuraklarga nurlar chachqan, Ruzahid mübarek bolsun hemmege. Ümid bilan sabr qilmoq kerak bizlarga, kirmak uchun firdavsul a'lo jannatga. Robbimdin bizlarga hadiya bo'lgan, Ruzahid mübarek bolsun hemmege.